want to have an interactive sermon this morning. I like people to talk to me. ผมอยากจะให้พวกคุณเนี่ยคุยกับผมด้วยนะครับระหว่างที่ผมเทศนา Genesis 1 begins with a very interesting text. ในพระคัมภีร์นะครับปฐมกาลบทที่ 1มีเรื่องที่น่าสนใจมากๆ The first 4 words of Genesis chapter 1 are in the beginning, God. บท ประโยคแรกของปฐมกาลเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของพระเจ้าเลยนะครับ Before anything else was, it was God. ก่อนหน้าทุกสรรพสิ่งเนี่ยยังไม่มีพระเจ้าสร้างขึ้นมานะครับ June, I'm sorry. I don't preach word for word from what I wrote, so he's doing really good at translating. First time. Second time. Second time translating? Third time translating. More practice, better you get. In the beginning, God. ในปฐมกาลนะครับ The world doesn't believe that. โลกยังไม่เชื่อว่าเป็นแบบนั้น In fact, as we'll get into this, but the very beginning of this struggle started in the Garden of Eden. การเริ่มต้นนี่มันเป็นการดิ้นรนอยู่ใน Satan tried to get the world, to Adam and Eve, then, which was the world, to distrust God. ซาตานพยายามจะทำให้อีวาเนี่ยหมดความเชื่อในพระเจ้าที่อยู่ในสวนอีเดนนะครับ In fact, I think he would have been happy if he could convince us, could have convinced Adam and Eve there was no God. เขาพยายามที่จะโน้มน้าวทำให้เราเชื่อว่าไม่มีพระเจ้า Because that's what he's trying to do with the world today. นั่นคือสิ่งที่ซาตานกำลังกระทำอยู่ในโลกในปัจจุบันนี้ Those profound words, in the beginning, God created the heavens and the earth. นั่นเป็นสิ่งที่เราจะมาดูว่าพระเจ้าเนี่ยเริ่มต้นสร้างโลก Are very bold words. เป็นจุดเริ่มต้นของกำเนิดของโลกนี้ They're profound words. มันเป็นคำที่ลึกซึ้งมาก He looked that word up to make sure he knew what it was. Words that we can choose to believe or deny. เป็นประโยคที่เราจะเลือกได้ว่าเราจะเชื่อหรือว่าเราจะไม่เชื่อ But they're words we have to take by faith. แต่เป็นประโยคที่เราจะต้องมีความศรัทธา Because I don't know about you, but I've never seen God. ผมรู้ว่าเราไม่เคยเห็นพระเจ้าตัวตนที่แท้จริง Have you? เคยเห็นพระเจ้าจริงๆนะครับ I've seen evidence of Him. แต่ผมเห็นหลักฐานในการมีอยู่ของพระเจ้า But I've never stood face to face with Him and talked to Him. แต่ไม่เคยพบหน้าพระเจ้าโดยตรงไม่เคยคุยกับพระเจ้าเลย So let's be honest. We have to accept it by faith. ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราจะต้องยอมรับพระเจ้าเนี่ยโดยความเชื่อโดยความศรัทธาเท่านั้น However, there's lots of evidence that we can see that indicates there is a God. แต่เราก็มีหลักฐานมากมายที่เราจะเชื่อได้ว่าพระเจ้าเนี่ยมีอยู่จริง We live in a world that's rapidly dividing into two camps. เราอยู่ในโลกที่แบ่งแยกออกเป็นสองส่วนด้วยกัน Those that trust God and the Word of God. ส่วนหนึ่งก็คือเชื่อในพระเจ้า And those that don't. อีกส่วนหนึ่งก็คือไม่เชื่อในพระเจ้า Those that would try and push God out of their lives. ส่วนหนึ่งที่ไม่เชื่อก็คือพยายามจะผลักพระเจ้าออกจากชีวิตเขา Deny that He exists. ไม่ยอมรับว่าพระเจ้ามีจริง The creationists and the evolutionists. กลุ่มคนที่เชื่อว่ามีพระเจ้าผู้สร้างกับกลุ่มที่เชื่อว่าเกิดจากโลกนี้เกิดจากการวิวัฒนาการ But the evolutionist group is actually subdivided down a little bit more. แต่ว่ากลุ่มที่เชื่อในทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยก็จะมีบางส่วนที่เชื่อในพระเจ้าด้วย Those that don't believe there was any God. บางคนก็ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าเลย And those that believe in theistic evolution.
บางคนก็จะเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ให้กำเนิดโลกจริงแต่ว่าพระองค์จะปล่อยให้ทุกสิ่งวิวัฒนาการไปเอง Do you understand what theistic evolution is? เข้าใจไหมครับความเชื่อโดยทฤษฎีวิวัฒนาการ God got it started and let it go. พระเจ้าให้กำเนิดทุกสิ่งแล้วก็พระเจ้าก็ให้ทุกสิ่งโตขึ้นมาเอง And many Christians fall into that group. Yeah, God got it going, but evolution took over. คริสเตียนหลายคนเชื่อแบบนั้นก็คือว่าเชื่อว่ามีพระเจ้าที่ให้กำเนิดทุกสิ่งจริงแต่พระเจ้าให้ทุกสิ่งเติบโตไปเอง But as Seventh-day Adventists, we believe that God, the God we serve, is big enough to do what He said He did. แต่เราที่อยู่ใน Seventh-day Adventist เนี่ยเราเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่มากที่เราจะทำให้เรา สามารถที่จะดำเนินตามที่พระองค์ให้เราได้ So I'm going to test you this morning. I want to see how much you know about creation. นั่นคือสิ่งผมจะพูดในเช้าวันนี้ว่าเรารู้เกี่ยวกับการสร้างมากเพียงไหน Day one. What happened on day one? วันที่หนึ่งพระเจ้าทำอะไรครับ Oh, next verse of the Bible. God said, "Let there be light." Whew. พระเจ้าบอกว่าให้มีแสงสว่างความสว่างเกิดขึ้นใช่ไหมครับ And there was light. แล้วก็มีความสว่างเกิดขึ้น Doesn't say there was sun, moon, and stars yet, but there was light. ยังไม่มีดวงดาวไม่มีพระจันทร์ครับแต่มีแสงสว่างขึ้นมาก่อน And that light divided the night from the day. แสงสว่างนั้นทำให้เกิดกลางวันและกลางคืน So from the very beginning of that very first day of creation, there's day and there's night. ในวันแรกก็คือจะมีกลางวันและกลางคืน Actually, what was the first part of it? Actually, the night came first, right? There was night and then there was day. ก็คือมีกลางคืนก่อนแล้วค่อยมามีกลางวันใช่ไหมครับ Day two. วันที่สอง What was day two? วัน I ที่ moved. สองพระเจ้า Don't worry about that. Brought it there. ทำอะไรครับ What was day two? วันที่สองทำอะไรครับพระองค์ทรงสร้างอะไรครับ Come on, you can remember. จำได้ไหมครับ Open up to Genesis 1 if you need to. เปิดในปฐมกาลบทที่หนึ่งนะครับ He wants you to come in a little bit so that you can get in the picture. Genesis 1. What does it say? Day 2 is? วันที่สอง Yeah, dividing the waters below from the waters above. พระองค์ทรงแบ่งน้ำเป็นสองส่วนก็คือน้ำที่อยู่ข้างบนและน้ำที่อยู่ข้างล่าง Now today, you and I know there's water up there. How? น้ำที่อยู่ข้างบน What do we see? เป็นอะไรครับ Clouds, ท้องฟ้าใช่ไหมครับ right? When you see clouds, you know there's water there. By the way, there can be millions of pounds above you in water. ท้องฟ้าก็คือเป็นน้ำเป็นส่วนประกอบนะครับ I read an article one time and I was shocked at how much weight there is in those clouds. ในเมฆในท้องฟ้านี่มีน้ำปริมาณมหาศาลนะครับ How does it stay up there? God has a way of just น้ำไป doing อยู่บน that, ฟ้าได้ doesn't ยังไงนั่นคือพระเจ้าเป็นคนสร้าง it? But แต่ว่า before the flood, there were no clouds. ก่อนที่จะมีน้ำท่วมมันยังไม่มีก้อนเมฆนะครับ It had never rained. ไม่เคยมีฝนตกมาก่อน But there was a layer of water up above. มีเป็นชั้นของน้ำอยู่ข้างบน I heard, I was listening to a YouTube this week as I was preparing for my sermon that gave me a whole new concept about that. วันสัปดาห์นี้ผมได้ดูใน YouTube นะครับผมได้แนวคิดใหม่ทั้งหมดเลย I had known that there was a water layer up there. ผมรู้ว่ามีน้ำอยู่ข้างบนนั้น The Bible tells us that at the flood the waters came down and the waters went up. ในพระคัมภีร์ไบเบิลบอกว่าก่อนที่น้ำจะท่วมโลกเนี่ยก็คือน้ำมาจากข้างบนฟ้า There's some interesting things about water. What does water cause light to do? น้ำทำอะไรครับ Yeah, evaporate, but that's not what I'm thinking about. What does water cause light to do? Any of you ever go fishing? ชอบไปตกปลาไหมครับ Have you ever stood beside the water and you see a fish down there and you say, I'm going to grab it? เราไปยืนที่
ข้างแม่น้ำเราเห็นปลาแล้วบอกจะจับปลาไหมครับ I've done it. เคยทำมาก่อน I always miss. พลาดเสมอเลย Why? ทำไมครับ What does water cause light to do? น้ำมีไว้ให้สิ่งมีชีวิตเพื่ออะไรครับ It bends it. It bends light. มันหล่อเลี้ยงชีวิตใช่ไหมครับ I think the fish is there, but the fish is here. อ๋อมันเบี่ยงเบนให้เรามองไม่ชัดปลาอยู่ตรงนี้แต่ว่าจริงๆแล้วปลาไม่ได้อยู่ตรงที่เราเห็นมันอยู่ Isn't that right? ใช่ไหมครับ Water actually refracts light. น้ำทำให้เกิดการหักเหของแสงนะครับ So think about this now. Where do they find woolly mammoth elephants today? เราคิดดูนะครับว่าเราไปเจอขนของแมมมอสที่ไหนช้างแมมมอสนะฮะ Have you ever heard of it? Finding it with woolly mammoths? They found them. They're dead. เราเจอซากของช้างแมมมอสช้างโบราณนะฮะ But where do they find them? เจอที่ไหนครับ They find them in northern Alaska and Siberia. เจอที่ทางขั้วโลกเหนือ Where is that? It's way up near the North Pole of the globe. อยู่ทางขั้วโลกเหนือเลยนะครับที่เราเจอซากของช้างแมมมอสที่นั่น They're frozen solid. มันเป็นซากที่แข็งเลยนะครับเพราะว่าเป็นน้ำแข็ง In fact, I understand they have found 57 of them เขาเจอช้าง50 กว่าตัวที่นั่น that are so well preserved that they still have undigested food in their stomach. เป็นซากที่สมบูรณ์มากมีกระทั่งอาหารที่ยังไม่ย่อยในกระเพาะอาหารของช้างเหล่านั้น Did you hear me? เข้าใจไหมครับ How long does it take to freeze an elephant ต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะแช่แข็งช้างได้ so that there's still undigested food in the stomach? ที่จะทำให้อาหารนั้นยังไม่ย่อยในกระเพาะอาหารของช้าง Because when an elephant dies, does his stomach acids know that he's dead? ตอนที่ช้างตายกระเพาะเนี่ยรู้ตัวไหมครับว่าช้างตาย The acid's still there and going to be digesting the food, right? กระเพาะยังทำงาน There's a frozen food company in America called Birdseye. บริษัทแช่แข็งในอเมริกา A doctor, a scientist, phoned Birdseye and said, how long would it take to freeze an elephant? ศาสตราจารย์เขาบอกว่า ต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะแช่ช้างทั้งตัวให้แข็งได้ They laughed at him. เขาก็เลยหัวเราะ He said, no, I'm serious. พูดจริง How long would it take to freeze an elephant? ใช้เวลาแค่ไหนถึงจะแช่แข็งช้างทั้งตัวได้ They said, between 5 days and a week. 5 วันถึง 1 สัปดาห์มั้ง He said, too slow. ไม่ช้าไป It's got to be frozen within 5 hours 5 ชั่วโมงแค่นั้นก็แช่แข็งได้แล้ว in order for that food to still be fresh in the stomach. นั่นถึงจะทำให้อาหารในกระเพาะอาหารเนี่ยยังคงสดอยู่ไม่ถูกย่อยไป What would it take to do that? ทำยังไงถึงจะให้ช้างแช่แข็งได้ใน 5 ชั่วโมงนั้น They said you would have to use liquid nitrogen. ต้องใช้ไนโตรเจนเหลวเท่านั้นถึงจะแช่ช้างให้แข็งภายในเวลา 5 ชั่วโมงได้ What's the temperature of liquid nitrogen? ไนโตรเจนเหลวมีอุณหภูมิเท่าไหร่ Do you know what it is? It's about between minus 300 and minus 400 degrees. ลบ 300 ถึงลบ 400 องศา I'm sorry? Celsius or Fahrenheit? I think Fahrenheit. That's a good question. I think Fahrenheit, but I'm not positive. น่าจะเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับแต่ Ryan, look it up for me. I didn't look that up. I didn't. It's Fahrenheit. Is it Fahrenheit? Yeah. Okay. Because absolute zero would be, yeah. It's Something Fahrenheit. Kelvin, 0 Kelvin. It's 195 Celsius. 190 minus 195 Celsius. Okay. ลบเกือบจะ 200 องศาเซลเซียสนะครับ Because the elephant is so big. เพราะว่าช้างนี่ตัวใหญ่มากช้างแมมมอสนะฮะ Anybody that's thawed a chicken knows that it takes a while to thaw it. ต้องใช้เวลาปกติต้องใช้เวลานานมากในการแช่แข็งช้างใหญ่ทั้งตัว Takes a while to freeze it too. ใช่ครับ
So, how could that elephant be frozen so quickly? อะไรทำให้ช้างมหึมานั้นแช่แข็งทั้งตัวได้ในเวลาอันรวดเร็ว This creation scientist gave me this insight. นักวิทยาศาสตร์บอกว่า Because God didn't say what form that water was in เพราะว่า in the heavens. พระเจ้าไม่ได้บอกว่าน้ำนี่เกิดจากอะไรตอนที่สร้างโลกนะฮะ He just said he divided the water from the water. พระเจ้าแค่แบ่งน้ำออกมาเป็นข้างบนและก็ข้างล่าง What's the temperature up in the stratosphere? อุณหภูมิบนฟ้านั้นเท่าไหร่ครับ How many of you have flown? Cold up there. What's the temperature at 40,000 feet when a plane's flying? ที่ 40,000 ฟุตบนเครื่องบินอุณหภูมิเท่าไหร่ทราบไหมครับ Minus 150, minus 200. No, usually around minus 50. That's only 40,000 feet up. ประมาณ-50 องศานะครับ The further up you go, the colder it gets. ยิ่งสูงยิ่งหนาว Up in the stratosphere, it's in the minus hundreds. ที่ชั้นบรรยากาศนั่นประมาณ-100 องศา So if that water that God put up there was frozen, it would be very, very cold, almost like liquid nitrogen. นั่นคือน้ำที่พระเจ้าสร้างขึ้นไว้ล้อมโลกนั้นมันเป็นน้ำที่เย็นมากๆเกือบจะเท่าไนโตรเจนเหลว Now at the flood, when those waters come down, เมื่อเกิดน้ำท่วมโลกแล้วน้ำฝนนั้นหล่นลงมา it's going to be attracted to the magnetic poles. มันจะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำของขั้วโลก That ice coming down where the mammoth elephants are could have created the temperature that froze them in hours. นั่นคือเป็นสาเหตุที่ทำให้ช้างแม่มดทั้งตัวแช่แข็งในเวลาอันรวดเร็ว When that scientist said that, I could hardly believe it. I had never thought about that before. ตอนที่ผมได้ยินเรื่องนี้ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะเป็นแบบนี้ได้ But they say that the meat in those elephants is so fresh that the people that discovered it actually made elephant steaks and ate it. It was that fresh. คือช้างที่ถูกแช่แข็งเนี่ยมันสดมากคือแบบว่าถูกแช่แข็งอย่างเร็วมากเนื้อยังสดอยู่เลยเอาไปทำสเต็กได้ God divided the waters from the waters on day 2. พระเจ้าสร้างแบ่งน้ำ เป็นชั้นฟ้าและชั้นน้ำบนพื้นในวันที่ Day 3, what did God create? 2 วันที่ 3 พระเจ้าสร้างอะไรครับ Oh yeah, put up day 2. Day 3, what does he create? วันที่ What does he do? พระเจ้าสร้างอะไรครับ I'm sorry? Vegetation. What did he do first? Land. Land! Divided the water from the land. Yes, you've got to have some place to put the vegetation. There's a few plants that grow on water, but they still usually need roots. พระเจ้าสร้างแผ่นดินขึ้นมาระหว่างน้ำข้างบนและน้ำข้างล่าง God said, let the ground appear, the dry ground, let vegetation and plants and trees grow. พระเจ้าสร้างแผ่นดินขึ้นมาแล้วก็ให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเกิดขึ้น Everything he does the first 3 days is in preparation for what he's going to do the next 3 days. สิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาใน3 วันแรกเป็นการเตรียมการไว้สำหรับสิ่งที่พระองค์จะสร้างใน3 วันถัดมา There's order to what God is doing. พระองค์ทรงสร้างเป็นลำดับขั้นตอนไม่ได้สร้างขึ้นโดยตามใจ If you don't have the preparation, you know, you can't do things backwards. ถ้าเราไม่ได้เตรียมการไว้เราก็จะทำอะไรได้ไม่สำเร็จนะฮะแต่พระองค์ได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วว่าจะทำอะไรก่อน So the first day he created light, วันแรกให้แสงสว่าง day and night. กลางวันกลางคืน Day 4, what does he do? วันที่ 4 พระองค์ทำอะไรครับ He fills that. What did he do? Sun, moon, and stars. พระองค์ Yes. ให้ พระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์และดวงดาว The sun to rule the day, the moon and the stars to rule the night. พระอาทิตย์เป็นเจ้าแห่งกลางวันดวงจันทร์เป็นเจ้าแห่งกลางคืน Amazing. Beautiful creation. เป็นการสร้างที่งดงามมาก Have you ever looked through a telescope เคยดู at some of these beautiful stars out there? เคยดูกล้องส่องดวงดาวไหมครับ It's amazing that the closer you look at what God has made,
the more beautiful and perfect it is. มันสวยงามมากถ้าเราจะดูเข้าไปใกล้ๆในดวงดาวนะว่าพระองค์ได้ทรงสร้างดวงดาวนั้นเหล่านั้นได้อย่างสวยงามเพียงไร The closer you look at what man has made, the worse it looks. ยิ่งดูใกล้ยิ่งสวยงามในสิ่งที่พระเจ้าสร้างนะครับ What's the sharpest thing you can think about? เราได้อะไรกับเรื่องนี้ What's the sharpest thing you can think of? You know what comes to my mind? A scalpel that they use in surgery. You ever looked at a scalpel under a microscope? It's the most jagged thing you could find. I'm sorry. Okay. You know what a scalpel is? It's a knife they use in surgery. มีดผ่าตัด Yeah. When you look at the edge, it's jagged. มันคมมาก You ever looked at the petal of a flower under a microscope? ไปดูขอบของดอกไม้ถ้ากลีบดอกไม้ Absolute beautiful symmetry. มันเท่ากันได้สมบูรณ์แบบมาก What God makes is beautiful. นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาคือมันสวยงามมาก What man makes may look beautiful, but the closer you look at it, the worse it แต่ looks. ถ้าสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปทำเนี่ยมันจะไม่สวยงามเท่าที่พระเจ้าทำแน่นอน Day 5. What does God create? วันที่5พระองค์สร้างอะไรครับ What did he do on day 2? วันที่2พระองค์สร้างอะไรไหมครับ Separated the waters, right? Fish and birds on day 5. วันที่5พระองค์ทรงสร้าง Fills the oceans, fills the skies. สร้างปลาเติมเข้าไปในน้ำแล้วก็สร้างนกขึ้นไปเติมบนท้องฟ้า Oh, and he's made some beautiful creatures, hasn't he? เป็นสิ่งมีชีวิตที่สวยงามมาก My daughters love porpoises, dolphins, ลูกสาวของผมชอบเต่าแล้วก็ปลาโลมา and beautiful birds. แล้วก็นกที่สวยงาม The variety of birds is absolutely incredible. นกสวยงามมาก You go down to Brazil, and you see some of the gorgeous birds out in the forests. ประเทศบราซิลมีนกที่งดงามมากในป่า What did he do on day 3? วันที่3พระองค์สร้างอะไรครับ Separated the land from the waters. And then he did what? Yeah, but what did he do on the land? วันที่3พระองค์ได้สร้างแผ่นดินขึ้นมาแล้วก็ Trees, พระองค์ shrubs. ทรงให้พืชพันธุ์ธัญญาหารหญ้าเติบโตขึ้นมาบนแผ่นดินนั้น So on day 6, แล้ววันที่5วันที่6 what does he do? พระองค์ก็ Animals. สร้าง Yes. สัตว์ต่างๆบนบกขึ้นมา He fills it. What he did on day 3, he fills on day 6. สิ่งที่พระองค์สร้างขึ้นมาในวันที่3ก็คือแผ่นดินที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์พระองค์ก็สร้างสัตว์บนบกขึ้นมาในวันที่6เพื่อเอาไปลงในแผ่นดินที่สมบูรณ์นั้น But then he wasn't finished. แต่พระองค์ยังไม่เสร็จ There's still another part of day 6 he needs to fill. ยังเหลือสิ่งพระองค์จะสร้างในวันที่6อีกอย่างหนึ่ง It's the crowning act of creation. นั่นคือสิ่งมีชีวิตที่สูงส่ง It's the creation of you and I, นั่นคือ Adam and Eve. มนุษย์ก็คืออาดัมและ Because we were all in Adam and Eve. พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งของอาดัมและอีฟใช่ไหมครับ It doesn't matter whether we're black or white, ไม่สำคัญว่าสีผิว whether we're Asian or American, จะเป็นคนเชื้อชาติอะไร we all were in Adam. เราทุกคนเป็นลูกหลานของอาดัมและอีวา But creation is not yet finished. แต่ยังไม่จบเพียงแค่นั้น There's one more thing that God wants to give to mankind. ยังเหลือสิ่งที่พระองค์จะให้แก่มนุษย์อีกอย่างหนึ่ง When you and I think about giving a gift, เมื่อ what do we think about? เมื่อเราคิดถึงว่าการให้ของขวัญนี้เราคิดถึงอะไรกันครับ Where do we go? เราจะไปไหน We go shopping, right? ไปช้อปปิ้งใช่ไหมครับ You want to give a gift to somebody, you go shopping. You want to find something to give them. เราจะให้ของขวัญใครเราก็ไปหาซื้อตามห้าง God didn't go shopping. He'd already given them the world. พระ
เจ้าไม่ได้ไปซื้อนะครับพระองค์ทรงสร้าง But there was one more gift he wanted to give to Adam and แต่ Eve. มีของขวัญอย่างหนึ่งพระองค์อยากจะให้กับมนุษย์ทุกคน And so what he did is he demonstrated for them that gift. สิ่งที่พระองค์ทำก็คือพระองค์แสดงให้เห็นว่าของขวัญนั้นคืออะไร He gave them a day in time. พระองค์ให้เวลาแก่มนุษย์ทุกคน Creation didn't end on the 6th day. It ended on the 7th day. การสร้างไม่ได้สิ้นสุดในวันที่ 6 การสร้างสิ้นสุดในวันที่ 7 And after God had rested, หลังจากที่พระองค์ทรงพักผ่อน he blessed it and sanctified it. พระองค์ทรงอวยพรในวันนั้น By the way, God didn't give Adam and Eve the Sabbath until the next week, because it was not until he'd done his work on the Sabbath that he gave it to them. I mean, they rested with him, but he did it as an example of what they should do, and he blessed it and sanctified it at the end of the day, not before it came. พระองค์แสดงให้เห็นว่าวันที่ 7 ก็คือเป็นวันพักผ่อน Do you ever think about that? He rested, then he blessed it and sanctified it. พระองค์ทรงพักผ่อนแล้วก็ทรงอวยพรวันที่ 7 วันนั้น Was God tired? พระเจ้าเหนื่อยไหมครับ Oh, I have worked so hard this week. ทำงาน I think I'm going to just ทำงาน rest. ทั้งสัปดาห์เหนื่อยเหลือเกินพักผ่อนดีกว่าพระองค์เหนื่อยไหมครับ Is that what God did? พระองค์เป็นอย่างนั้นไหม Why did he need to rest? ทำไมพระองค์ต้องการพักผ่อนล่ะ He rested as an example. In the Jewish thinking, พระองค์ทรงพักผ่อนเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับมนุษย์ทุกคน the Father does what he wants the Son to do. ในมนุษย์นะครับ พ่อเนี่ยทำเป็นตัวอย่างให้กับลูกๆดู Because God demonstrated that. เพราะพระเจ้าแสดงให้เห็นตรงนั้น God did what he wanted Adam and Eve and the rest of humanity to do. พระองค์ทรงแสดงให้เห็นเพื่อที่มนุษย์ทุกคนที่เหลือเนี่ยจะได้ทำตามที่พระองค์ทำ It wasn't a day for sleeping. มันไม่ใช่วันที่จะไปนอนหลับนะฮะวันพักผ่อนนะ It was a day for enjoying what God had done. เป็นวันที่เราจะมีความสุขในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างให้เรา Can't you picture Adam and Eve walking out in that beautiful garden that God has created, ต้อง enjoying the birds, คิดดูนะครับว่าในวันที่เราจะเดินไปชมธรรมชาติชื่นชมธรรมชาติที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นให้กับเรานั้น petting the animals, ดูสัตว์ดูนกต่างๆนานา eating the fruit? ทานผลไม้ I can only imagine what the taste must have been like. ผมจินตนาการว่ามันต้องอร่อยมากๆเลย I love the fruit here. ชอบผลไม้ของประเทศไทย It's delicious, อร่อยมาก but it ain't nothing like what God made. I'm sorry, I used some bad language there. It isn't anything like God made. ๆมันไม่เหมือนที่พระเจ้าสร้างเลย He didn't know what to do with the slang of ain't. That's a bad English word for isn't. It just what God makes is so perfect. สิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมานั้นมันสมบูรณ์แบบมาก I remember one time when we lived in Canada, we used to go to the Okanagan Valley in British Columbia to pick fruit. ตอนที่ผมอยู่ที่แคนาดาเนี่ยผมไปที่บริติชโคลัมเบียเพื่อไปทานผลไม้ Actually, we didn't pick it. We ordered it and they picked it for us. เราสั่งมา I remember one day we got to the orchard where we would buy fruit. ผมจำได้ว่าเราสั่งผลไม้มา A little Japanese lady, a little short lady came and met us. มีผู้หญิงชาวญี่ปุ่นตัวเล็กเดินมาหาเรา And she called me and said, come over to this tree. มาดูต้นไม้ต้นนี้สิ I walked over to a peach tree. ผมไปดูต้นพีช And she reached up and picked a peach that was about that big. เธอเอาลูกพีชที่อยู่บนต้นน่ะลูกขนาดนี้มาให้ It was the biggest peach I'd seen. ผมไม่เคยเห็นลูกพีชแต่เท่านี้มาก่อนเลย She reached up with her white gloves and picked it and handed it to me. เธอดึงมาจากต้นแล้วก็เอาให้ผม She said, eat it. กินสิ I remember taking a bite. ผมกัดเข้าไปคำหนึ่ง
juice running down my chin. น้ำไหลย้อย It was so sweet. มันหวานมาก It was, ยอดเลย it was the sweetest peach I have ever tasted in my เป็น life. ลูกพีชที่อร่อยที่สุดที่ผมเคยกินมาในชีวิตเลย If it was that, could be that sweet 6,000 years after creation, what would it have been like from God? ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาแล้ว 6,000 ปีถัดมามันยังจะหวานอร่อยอย่างนั้นได้ยังไง So, what God does is way better than what we have today. นั่นคือสิ่งที่พระองค์ทำให้กับพวกเราไว้ในปัจจุบันนะครับ When I look at the creation story, it's found in the Bible. มาดูเรื่องของการสร้างนะครับ เรามีอยู่ในพระคัมภีร์แล้ว It's so perfect. สมบูรณ์แบบมาก It shows a creator who thinks through what he's going to do. มันแสดงเห็นว่าพระผู้สร้างเนี่ยพระองค์ทรงสร้างขึ้นมาอย่างมีแบบแผนเป็นขั้นเป็นตอน Who plans for the best for his people. สิ่งที่พระองค์ได้ทำก็คือการวางแผนสำหรับคนมนุษย์ทุกคนที่ดีที่สุดไว้ And wants to give us only what's best for us. พระองค์ทรงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราเท่านั้น The week is a continual reminder that God is the creator. ในสัปดาห์นั้นทำให้เราระลึกเสมอว่าพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งให้กับเรา The only reason we have a week is because of creation. สิ่งเดียวที่ทำให้มี7 วันนั้นก็คือการสร้างนั่นเอง Have you ever thought about that? เคยคิดไหมครับทำไม1 สัปดาห์ถึงมี7 วัน Why do we have a year? ทำไมเราต้องมี1 ปี What's the parameters for a year? อะไรทำให้เกิด1 ปีขึ้นมา Come on, scientists. You know. นักวิทยาศาสตร์ตอบได้ไหมครับ The earth revolves around the sun. Yes, it's the rotation of the earth around the sun. Gives us a year. การโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์1 รอบ What gives us a month? ทำให้เกิด1 ปีนะครับแล้ว1 เดือนเกิดจากอะไรครับ The moon rotating around the earth. เกิดจากดวงจันทร์โคจรรอบโลก1 รอบ What gives us a day? แล้ววันเกิดจากอะไรครับ1 วัน Rotation of the earth on its axis, right? โลกหมุนรอบตัวเอง1 รอบครบ1 วัน Okay, what's the astronomical reason that we have a week? แล้ว1 สัปดาห์ล่ะครับเราจะตอบว่ายังไง There is no reason. ใน1 สัปดาห์เราไม่มีคำตอบในทางดาราศาสตร์นะครับ There is no astronomical reason for a week. ไม่มีคำตอบในทางดาราศาสตร์สำหรับ1 สัปดาห์ Men have tried to get rid of the week. มนุษย์พยายามที่จะเอา1 สัปดาห์นี้ออกไป At least a 7-day week. ก็ตั้งขึ้นมาว่าเป็น7 วันใน1 สัปดาห์ During the French Revolution, they went to a 10-day week. เขาเคยตั้งขึ้นมาว่า1 สัปดาห์มี10 วันด้วยซ้ำไป It only lasted a short time. แต่ว่าแป๊บเดียวก็เลิกไป The horses wore out. The men wore out. They were exhausted. มันไม่ได้ผล The week is actually built into the biorhythm of the body. 1 สัปดาห์เนี่ยจริงๆมี การกำเนิดก็คือเกี่ยวกับร่างกายของเรา Sorry, I didn't give you the word biorhythm in the notes, did I? When you try and get rid of God out of your life, เมื่อเราพยายามที่จะเอาพระเจ้าออกไปจากชีวิตเรา life falls apart. ชีวิตเราจะหล่นลงตกลง God brings peace. พระเจ้านำความสันติสุขมาสู่เรา You know, the Bible describes what would happen at the end of time as people tried to eliminate God. ในพระคัมภีร์บอกไว้นะครับว่าในวันสุดท้ายเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์ในคนที่พยายามที่จะไม่ยอมรับพระองค์ I want to take you to a text in 2 Peter. ในพระคัมภีร์นะครับ Actually, let me take one before that first. Let's go to Judges 21.
because we're at this place in our lives today. Judges 21. ผู้วินิจฉัยบทที่ 21 นะครับ And verse 25. ผู้วินิจฉัยบทที่ It's the very last verse in the book. 21 อยู่ในบทข้อสุดท้ายเลย It simply says, in those days there was no king in Israel. Everyone did what was right in his own eyes. ผู้วินิจฉัยบทที่ 21 ข้อที่ 15 บอกว่าในสมัยนั้นอิสราเอลไม่มีกษัตริย์ปกครองทุกคนต่างทำตามที่ตนเองเห็นดีเห็นชอบ Who's our king? ใครเป็นกษัตริย์ของเราครับ Who's our king today? ปัจจุบันนี้กษัตริย์ของ Shouldn't it เรา be King Jesus? ก็คือพระเยซูไหม If you don't have a king in your life, you're going to do what's right in your own eyes. Right? You don't have Jesus in your life, you will do what's right in your own eyes. ถ้าเราไม่มีพระเยซูเราก็จะใช้ชีวิตไม่ได้ 2 Peter 3, sorry, 2 Peter 3, it says that, 2 Peter, way at the end of the Bible. ถ้าตาม2 เปโตรนะครับ 2 Peter chapter 3. บทที่ And let's start with verse 3. Knowing this first, that scoffers will come in the last days, walking according to their own lusts, and saying, where's the promise of his coming? For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of creation. For this they willfully forget that by the word of God the heavens were of old, and the earth standing out of the water and in the water, by which the world that existed perished, being flooded with water. But the heavens and the earth, which are now preserved by the same day, are reserved for fire until the day of judgment and perdition of ungodly men. 2 เปโตรบทที่ 3 ข้อที่ 3 นะครับ ก่อนอื่นท่านต้องเข้าใจว่าในยุคสุดท้ายจะมีคนชอบเยาะเย้ยมาเยาะเย้ยและทำตามตัณหาชั่วของตัวเอง พวกเขาจะกล่าวว่าไหนล่ะการเสด็จมาที่ทรงสัญญาไว้นานมาแล้วตั้งแต่บรรพบุรุษของเราตายไปทุกอย่างก็ดำเนินไปเหมือนที่เป็นมาตั้งแต่เริ่มสร้างโลก แต่พวกเขาจงใจลืมความจริงที่ว่านานมาแล้วโดยพระดำรัสของพระเจ้าฟ้าก็มีขึ้นและแผ่นดินโลกก็ก่อตัวขึ้นมาจากน้ำโดยมีน้ำล้อมรอบน้ำเหล่านี้เองที่ท่วมทำลายโลกในครั้งก่อนโดยพระดำรัสเดียวกันนี้ฟ้าสวรรค์และโลกปัจจุบันก็ถูกส่งมาไว้ให้ไฟเผาผลาญถูกเก็บไว้เพื่อวันแห่งการพิพากษาและความหายนะของคนอธรรม Are there scoffers today? ปัจจุบันนี้เป็นยังไงครับ I want to take a moment and just show you a couple minutes of a YouTube clip. จะให้ดูคลิปใน YouTube แป๊บนึงนะ This is a debate between 3 evolutionists and a creationist. It's toward the end of a 2-hour, 20-minute debate. But the moderator is going to ask this panel a question. And I just want you to listen to a couple minutes of the mocking, the scoffing. นี่คือการ How long will it take for there to be 2 or more incompatible species of humans? And let me add something to that. Where do you foresee this going, the evolution of humans? I can tell you one thing, we'll never have a war because there's been a disagreement on science. What we will have is people advancing because we've learned how to live with each other. If we don't do that, we're not going to advance at all. That's true. We have certain things that are going to take place
with every species. If we go back and look how species have evolved over time, we can see that almost everything that's ever lived on this planet is extinct. Evolution is a really inefficient situation. Well, as a matter of fact, the intelligent designer is about as inefficient as you can get. Do you know how many kids die every year because they choke to death because our throat and our windpipe are so close together? I mean, whoever designed that? A first-year engineering student could do better than that. Just think how many people in this audience probably got all kinds of hang-ups because we've got a system that gets rid of our waste material right into a system that we reproduce with. I mean, you know, there's all kinds of animals that got better reproductive systems than that. You know that the intelligent designer designed a snail that has his anus right above his mouth? Come on, who did that? We can explain those things by looking at evolution. You can't explain those things by looking at a designer. The designer did a terrible job on the eye. People have eye problems because the nerves in the cornea and the nerves in the retina are in the wrong place. It happened that way because that was the only thing evolution had to work with. There's all kinds of problems with design in the world. There's all kinds of problems with evolution. And what happens is we try to correct them. Now, what's going to happen to us in the future? It'll depend on us. I mean, Mocking. I thought that the man that responded did a pretty good job. Can you kind of... No? Okay. Yeah, let me just run ahead here just a few seconds. And I want to give you the response of this other man. Okay, this is just... This is the creationist. All right, that's interesting. I don't want to step in much of that either myself. How long will it take for us to evolve into a new species? Nothing ever evolves into any new species. Well, I hate to use the word species. So nothing ever evolves into a new kind. Nobody's ever observed anything change to a different kind. Bacteria are still bacteria. If they become resistant to a drug, it's because they lost the locking mechanism on the ribosome, so the antibiotic can't lock on. It's no different than somebody handcuffing everybody, hauling them off to jail to kill them, but you don't have any arms. So they can't handcuff you, so you survive. Wow, beneficial mutation. Well, it might be for the moment, but it's not any new information. Bacteria don't evolve into something else. They lose information. They're resistant to a particular drug for a short time, but then you put them back in the population of regular bacteria, and they're inferior. The bacteria are still bacteria, for heaven's sake. That's not an example of evolution. Okay, we're going to evolve how to get along. People choke because of poor design. How many of you happen to like the design of your esophagus and your trachea? I use mine. I've been using it for years. Okay, it works fine. Okay. The purpose of life is to save the planet and to understand evolution. Let's get more government funding so we can teach more of this stuff. So more kids can not only step in it, but wallow in it here. He said the eye is a poor design. Well, now let's see about that. Charles Darwin said, to suppose that the eye could have been formed by natural selection seems, I freely confess, absurd. Okay, and yet he goes on for 4 pages after that and tells how he thinks it happened. The retina of your eye is about 1 square inch. It has 137 million light-sensitive cells wired to the brain. I've done a huge amount of electrical wiring in my lifetime. I cannot imagine hooking up 137 million connections in 1 square inch. My Heavenly Father did it, and it works pretty good. It worked till a couple years ago. I had to get these dumb things, okay? Because that's an example of second law of thermodynamics, by the way, decay. Now, I debated an atheist in Ed Buckner in New York. He said the eye is poorly designed, like I believe I just heard a few moments ago. It's a poor design. He said the retina is in front, the blood vessels are in front of the retina, so they block part of the light coming in. He said the octopus has a much better eye because their blood vessels are behind the retina. That's proof of evolution because of poor design. I said, Ed, we live in the air, okay? Air is a poor insulator for UV light. Your body needs the blood vessels in front of the retina because that's your last defense against UV light. Octopus live in the water, okay? Water blocks UV light. They don't need their blood vessels in front. Now, if you want to swap eyes with an octopus, you just go ahead and enjoy yourself, but you're going to be blind in a few days, okay?
their argument from poor design is like saying, well, God wouldn't do it this way, therefore it must have evolved. That's a lousy argument for evolution. That's a proof evidence, that's an evidence to me that we were originally perfectly designed, and all of humanity is just plain falling apart, folks. And yes, God's going to have to step in here pretty soon, and we're going to all kill ourselves. Okay? Thank you so much. Pretty straightforward answer. I want to take you to one more text in Revelation 14. Last book of the Bible. พระธรรมวิวรณ์นะครับบทที่14 The first angel's message points us back to God as the Creator. Verse 6 says, Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, tribe, tongue, and people, saying with a loud voice, Fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come, and worship Him who made heaven and earth, the sea, and springs of water. พระธรรมวิวรณ์บทที่14ข้อที่6ถึง7นะครับแล้วข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งออกขึ้นไปกลางอากาศและประกาศข่าวประเสริฐนิรันดร์แก่ชาวโลกทุกชนชาติทุกเผ่าทุกภาษาและทุกหมู่ชนผู้นั้นประกาศเสียงดังว่าจงยำเกรงพระเจ้าและถวายพระเกียรติสิริแด่พระองค์เพราะวาระแห่งการทรงพิพากษามาถึงแล้วจงกราบนมัสการพระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกทะเลและบ่อน้ำพุทั้งหลาย I'm grateful that God created us in His image. ผม We're called to trust the God who created us in His image. เราถูก สร้างขึ้นมาจากตามพระฉายของพระองค์ของพระเจ้า I've got good news for you. You did not come from a monkey. ข่าวดีก็คือว่าเราไม่ได้มีกำเนิดมาจากลิงนะครับ That is very demeaning to say that you came from a monkey. เป็นการลดคุณค่าของเรานะครับที่เราจะบอกว่าเรามีกำเนิดมาจากลิง You were created in the image of your Creator. เราถูกสร้างขึ้นมาตามพระฉายของคนที่สร้างเรา He gave us minds to think. เขาให้พระองค์ทรงให้จิตใจในการคิด He gave us the ability to choose to trust Him or not. พระองค์ทรงให้เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเชื่อพระองค์หรือไม่เชื่อ God created you a lofty being. พระองค์ทรงสร้างเราให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงส่ง And we're called to keep trusting Him. และเราจะควรจะเชื่อพระองค์นะครับ You are not an accident. เราไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยอุบัติเหตุหรือความบังเอิญ You were created special. เราถูกสร้างขึ้นมาอย่างพิเศษ You were created with a purpose, a noble purpose. เราทุกคนถูกสร้างขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์ที่สูงส่งที่พิเศษยิ่งนัก You're called to demonstrate to the world a loving relationship with your God. เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแสดงให้กับคนทั้งโลกเห็นว่าเรารักพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าขนาดไหน Without God in the picture, every mutation takes place in the genes pool leads to degradation. ถ้าเราไม่มีภาพฉายของพระเจ้าเนี่ยเราจะถูกลดคุณค่าลงไป There's all kinds of mutations that are taking place. จะมีสิ่งอื่นมาแทน But they never build you up, they tear you down. แต่มันจะไม่ทำให้เราสูงส่งขึ้นเราแต่ดึงเราตกต่ำลง But Jesus wants to have such a close relationship with us that He can take us to heaven and make us new creatures. แต่พระเยซูต้องการที่จะเข้ามาอยู่ใกล้ชิดเราทำให้เราเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น I invite you today to trust Him. ผมอยากจะเชิญทุกคนให้เชื่อในพระเยซูในพระเจ้า To walk hand in hand with Jesus. ให้เดินตามพระองค์ And let Him be your strength and your courage. ให้พระองค์เป็นความแข็งแกร่งและความกล้าหาญของเรา Thank you. ขอบคุณครับ